Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah aliyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Syedara lôn, mandum bansa lôn nyang sigom donya. Sabe-sabe hana pri-pri, seumantong lôn seuhat, teuingat sabe keudroe. Pat mantong neutinggai. Hana kata-kata laén nyang jiteubiet dalam su lôn, saleuem peumulia. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keudroe bansa lôn nyang sigom donya, hana keucuali pat mantong droeneuh tinggai. Profesi peue mantong droeneuh. Kru seumangat keu mandum bansa lôn alkhusus dan keu saudara-saudara saya di seluruh dunia, siapa pun kalian. Karena dalam setiap penyampaian saya ini tidak pernah membangun narasi-narasi kebencian dan tidak pernah membangun narasi-narasi permusuhan. Justru lôn mencegah pola-pola ortodok, pola lama, pola sempit, pola fanatik buta yang selalu menciptakan kebencian dan permusuhan sesama anak bangsa. Ini bukan persoalan permusuhan yang saya sampaikan. Ini bukan persoalan kebencian yang saya sampaikan. Tapi ini persoalan hak, hak udép sebuah bangsa yang merdeka atas sejarahnya. Ini yang saya sampaikan. Tidak ada urusan dengan siapa pun yang menyangkut dengan persoalan kedaulatan. Kita semua punya hak yang sama hidup di atas tanah air kita, sesuai dengan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Penjajahan harus dihapuskan di muka ini, di muka bumi. Dan belum, dan kemerdekaan hak bagi seluruh bangsa. Jadi, syedara-syedara lôn nyang ingin tamong, sabe-sabe neusaba siat ilée untuk jeuet neuulang keumbali, neuingin tamong lôn sampaikan dilée meukalimah siat. Dan kemudian, nyoe nyang ingin lôn sampaikan persoalan Aceh yang carut-marut, yang tidak ada kepastian, yang hana kejelasan, jangan sampai anak bangsa tertipu sepanjang masa. Ini yang saya sampaikan. Menyangkut pun bendera yang saya taruh di belakang saya ini pun menjadi polemik, menjadi alat politik setelah terjadi MoU Helsinki. Sementara MoU Helsinki adalah sudah tidak dibolehkan untuk menuntut bendera ini berkibar. Tapi isu pengibaran bendera ini selalu dimunculkan. Sementara ini tidak ada lagi, tidak akan dibolehkan oleh Indonesia. Maka saya taruh di belakang. Saya taruh di belakang sebagai simbol yang harus saya bahas. Saya tidak menggeret bendera, tidak menggeret bendera sebagai bendera negara di wilayah Aceh seluruhnya. Saya hanya membuka simbol. Jadi pakon kemudian harus lôn sampaikan, le that ureuëng nyang dicoba jerat lewat kesalahan lôn di sinoe. Tapi bagi lôn hana masalah, apapun resiko lôn siap lôn tanggung jaweueb. Menyangkut peue mantong nyang lôn lakukan, menyangkut peue mantong nyang lôn sampaikan. Karena mandum nyoe hak dilindungi oleh undang-undang. Saya hanya ingin menegaskan, persoalan Aceh setelah terjadi MoU Helsinki berarti perjuangan GAM di bawah Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, seunang hana seunang, nyan ka dipeutamong di dalam NKRI oleh gerombolan Malik. Nyan nyang lôn sampaikan sabe. Kemudian kita memberi pilihan, memberi pilihan kepada bangsa Aceh hak menentukan sikap. Apakah memang ka galak MoU Helsinki, berarti bék jak peugah-peugah lé bendera nyoe. Meunyoe memang ka seunang deungon NU Helsinki, berarti bék jak peugah-peugah lé merdeka di dalam NU Helsinki. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan sabe-sabe. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe-sabe. Tapi ketika bansa Aceh merasa tertipu, merasa hana menyerah, merasa hana taloe prang, bangkit, nyatakan sikap. Nyan nyang lôn sampaikan sabe. Ini tergantung bansa Aceh. Tergantung kita semua. Saya hanya ingin menetralisir persoalan. Lôn hanya ingin menetralisir persoalan. Jadi, nyoe keuh nyang dikembangkan. Semoga dipaksakan kehendak untuk diyue drop lôn. Ha? Diyue hentikan gerakan-gerakan himbauan untuk menetralisir persoalan nyoe. Lôn han lôn tem. Apa pun risiko. Hagai han lôn tem, apa pun risiko. Ini saya sampaikan dengan siapa pun. Apa pun saya risiko, saya punya hak untuk menyatakan sikap atas tanah air saya Aceh. Karena saya ada dalam perjuangan-perjuangan Aceh Merdeka sejak 1978 saya ada. Kemudian yang mengambil kebijakan damai menyerah tersebut Muzakir Manaf dan Malik Mahmud. Jadi saya ingin menyatakan bahwa tentera-tentera yang dibohongi, yang dibodohin, bahwa persoalan Aceh selesai lam MoU Helsinki. Hana lé yang menyangkut merdeka, yang menyangkut bendera, yang menyangkut dengan kebijakan-kebijakan itu tidak bisa seutuhnya dari Aceh, yaitu sentralistik Indonesia. Apa pun kebijakan ada dari Indonesia, tidak boleh melanggar dan bertabrakan dengan hukum konstitusi negara ini. Ini yang saya sampaikan selalu. Di mana letak saya mau dijerat hukum? Di mana? Menyangkut dengan himbauan seruan, saya wajib menyuruhkan kepada bangsa Aceh semoga bisa mengetahui dan menentukan sikap ke mana arah yang mereka inginkan. Karena saya dengar, baik di luar negeri menyatakan masih mengatakan merdeka, di dalam negeri masih mengatakan merdeka, orang-orang PA pun mengatakan merdeka. Ini membohongi rakyat. Ini yang saya sampaikan. Ini yang terus-menerus saya sampaikan. Jadi lakée meu'ah Teungku, karena nyoe ka mulai didorong. Semoga lôn beudijerat, tapi polisi profesional. Pat harus dijak jerat lôn. Dasar doh, apa pun dijerat, saya siap. Saya siap menghadap. Saya siap dipanggil. Saya siap dipenjara sekalipun. Nggak ada masalah. Saya siap. Jadi lagée nyan mantong syedara lôn, nyoe lôn capu-capu bahasa bacut. Semoga mandum beumengerti peue nyang lôn sampaikan seulama nyoe. Lagée nyan mantong syedara mukadimah awal, nyoe ka jeuet lôn teurimong, karena uroe nyoe nyang peureulée tafokus adalah revolusi, kampanye revolusi. Seperti partai-partai politik khusus jih PA dijak kampanye apabila awaknyan diék akan dipeuék bendera nyan hana. Apabila awaknyan duek akan ék jipeusejahtera bansa Aceh hana. Apabila awaknyan duek na keadilan hana, karena kebijakan bak Indonesia. Karena partai-partai nyang na di Aceh adalah sambung tangan daripada konstitusi negara Indonesia. Jadi bék bermain-main. Ini yang saya jelaskan. Semoga bangsaku tidak tertipu. Ini yang saya sampaikan selalu. Di mana letak saya harus dijerat? Di mana? Saya siap, nggak ada masalah. Oke? Dan kemudian kita berevolusi. Semoga turunan-turunan daripada MoU Helsinki adalah pembodohan rakyat. Turunan-turunan daripada MoU Helsinki adalah penipuan terhadap tentera agam, tentera inong dan anak yatim janda. Sementara apa yang telah diberi oleh Jakarta, oleh Indonesia untuk memberi keadilan, tanggung jawab terhadap tentera-tentera yang telah dipenyerah di dalam Helsinki, dibi nama jih rehabilitasi atau yang disebut BRA. Tapi pat dana-dana nyan mandum? Teuntée nyoe nyang peureulée tausut. Peureulée nyoe nyang peureulée tategaskan. Semoga tentera-tentera hana peue jak harab merdeka, tapi meunjeuet neuharab adalah hak ureuëng-ureuëng droe nyang diberi oleh Indonesia. Nyan nyang jeuet neusampaikan. Tapi di samping nyan, revolusi nyoe adalah hak menentukan sikap, self determination. Menentukan sikap merdeka atau hana merdeka, nyan hak rakyat. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe. Syedara-syedara lôn mandum, uroe nyoe, meunyoe ka neutamong, silakan. Meunyoe peureulée diskusi, silakan. Terbuka. Siapa pun anda, tidak ada masalah. Asal sopan, santun, saya masalah beda pendapat, nggak ada masalah. Ini hak demokrasi. Ini dilindungi oleh undang-undang. Berdiskusi, berdialog, berargumentasi, sejauh hana melakukan dengan kekerasan, sejauh hana ancam-mengancam di dalam media. Ini yang selalu saya sampaikan. Dan juga saya sampaikan, yang lôn sampaikan, bék sampai neulakukan fase-fase kekerasan lom. Terulang lagée nyang awai. Nyan nyang sabe lôn lakukan. Tinggalkan pola-pola lama, kurban bangsa 30 ribée. Akhé jih menyerah. Akhé jih dipeumenyerah. Maka di CRA, Duta Sentral Revolusi Rakyat hadir untuk menetralisir, untuk menyelesaikan persoalan Aceh secara tuntas, secara jelas, secara ada kepastian, mau dikemanakan Aceh di setelah terjadi 18 thon nyang ka ditipée bangsa Aceh. Nyang 18 thon nyang ka dimenari-nari oleh gerombolan-gerombolan Malik uroe nyoe. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe-sabe, semoga teuntara-teuntara bék jak péh bendera nyoe sampai timoh igoe manok hana akan na. Sampai timoh lungkée umie nyoe akan hana lé di dalam revolusi. Nyoe hana lôn paham. Nyang na dijadikan untuk alat politik, untuk dimeuseunang-seunang, untuk dimeucuca-cuca awaknyan. Dan neukalon keudroe, baik nyan pakon Partai Nasional hana YouTube, ka lheueh lôn peugah sabe, nyan adalah konstitusi negara Indonesia. Sigohlom na MoU Helsinki awaknyan ka na, sabe lôn peugah. Nyan adalah memang bertentangan dengan ideologi Aceh Merdeka. Tapi nyang lôn sampaikan uroe nyoe, partai politik lokal yang disampaikan adalah menjalankan politik untuk menuntut merdeka kembali dan memerdekakan Aceh lewat legislatif partai lokal, nyan nihil, nyan hana lôn peugah. Tapi meunyoe peureulée merdeka, berarti harus tinggalkan partai lokal, tinggalkan KPA, tinggalkan MoU Helsinki. Lanjutkan perjuangan lagée nyang ka geujalankan oleh wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyan nyang lôn sampaikan. Nyoe tergantung rakyat. Tergantung bangsa Aceh. Ha? Tergantung. Jadi hana peue kah nyoe keuneuk jak jeurat lôn, ka pancing lôn, ka sampaikan lôn nyoe ka ini ka itu, silakan. Lôn beutôi, lôn nyoe di Jakarta dan lôn di Bandung, lôn jelas tempat lôn. Siapa pun anda bisa datang ke sini, nggak ada masalah. Kalau memang ini bertentangan dan ini melanggar apa yang saya sampaikan, silakan, hana masalah. Saudara-saudara lôn mandum, karena lôn seurah bak Allah. Maka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Soe mantong nyang até brok, nyang hana göt, nyang ingin mencelakakan Allah, na di ateueh tameutungkat. So, hana peue yo tu. Udeb maté nyan ka geuatô lé Allah. Jadi hana peue masalah nyan. Yang penting nyang tasampaikan ateueh kebenaran dan hana talakukan dengan bentuk-bentuk narasi kebencian dan hana tabentuk dengan narasi-narasi membangun permusuhan dengan semua anak bangsa. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe-sabe. Dan kemudian hana pembohongan, hana pembodohan. Lagée na meunan cerah, meunan beukah tapeugah aju. Jadi lagée nyan saudara lôn, kru seumangat keudroe mandum. Nyoe mukadimah lôn na lé siat pakon lôn netralisir, karena mulai jak keuneuk jak jeurat-jeurat, keuneuk jak, serahkan, lapor silakan, hana meudaleh. Lôn siap. Lôn adalah warga negara Indonesia yang taat kepada hukum apabila memang lôn nyoe melanggar. Tapi di balik itu, saya punya hak untuk menentukan sikap politik saya berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Sejauh saya tidak melakukan dengan cara-cara kekerasan, sejauh saya tidak melakukan dengan cara peperangan bersenjata seperti yang telah terjadi 30 tahun yang lalu. Banyak, bagaimana korban orang dari dua belah pihak. Jadi ini yang saya tidak inginkan terjadi lagi di Aceh. Tapi menyangkut dengan perjuangan, karena dilindungi, diberi ruang oleh hukum internasional dan hukum nasional itu sendiri. Ini yang saya gunakan. Di mana letak kesalahan? Jroh Teungku Wahid, Wahid, kru seumangat. Daniel, Daniel, nyoe ka jeuet neutamong. Soe nyang keuneuk tamong bunoe, silakan. Munar Muraksa, lanjutkan Teungku Syeki, bék na piléh partai beuh. Masya Allah, luar biasa. Maka kita takompanye bék piléh partai. Ha? Al-khusus partai PA beujom sigoe. Karena nyan dipeugah peue? Nyan partai darah syuhada, nyan partai hasil perang, nyan partai untuk melanjutkan perjuangan, nyan partai untuk peumerdeka Aceh, nyan partai untuk peuék bendera. 18 thon nihil nyang na awaknyan dipeukaya. Nyan lheueh nyan paté meugantoe laén. Terus menerus meugantoe laén, nyoe sampai kiamat hana. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn mandum bansa lôn bansigom donya. Jadi nyang lagée nyan mantong, dan uroe nyoe takompanye, dan u mandum partai, hana keucuali. Tapi nyang lôn maksud nyoe sumber masalah na lam partai PA, nyan sumber. Nyang dipeugah droe teuntra muprang teuga that, na itamong keunan dipeugah. Ha, lôn peugah bahwa meunyoe ka tamong lam partai, berarti hana lé merdeka. Meunyoe ka tamong partai, berarti hana lé bendera. Nyan nyang lôn sampaikan. Meunyoe ka tacok MoU, berarti nyan ka menyerah. Nyan nyang lôn sampaikan sabe-sabe. Oh, ditulak kon. Peue cit nyang beutôi? Ya, nyang beutôi, peungeut berarti. Nyang beutôi, peungeut rakyat. Nyang beutôi-beutôi, hiem-hiem meunoe, hiem. Nyoe nyang lôn buka tabir kejahatan nyoe. Di mana lah saya salah? Ha? Di mana saya salah? Ini yang harus saya sampaikan kepada saudara. Kru seumangat Muhadir Muhammad, Junaidi Adi, Munar Muraksa, pelopor DCRA, Teungku Khalid Al-Munawar, beserta malam nyoe lam wilayah masing-masing cok peran ateueh nan rakyat walaupun beda hun. Luar biasa, luar biasa. Nyoe maka luwa nanggroe persatukan lam revolusi rakyat. Karena gerakan revolusi rakyat nyoe sejauh hana tagunakan kekerasan, hana tagunakan persenjataan, hana tagunakan anarkis, dilindungi oleh undang-undang. Lôn tanggung jawab. Lôn tanggung jawab. Ha? Lôn tanggung jawab. Lôn nyang pasang badan. Lôn nyang pasang badan. Lôn nyang siap diapakan, lôn siap. Jadi, saudara-saudaraku, mandum bansa lôn, neuseurah bak lôn mandum, neupuwoe bak lôn mandum. Bak lôn mandum. Meunyoe koh takue lôn, bah lôn nyang koh takue. Hana peue khawatir. Nyoe kana teknologi. Nyoe kana teknologi di keamanan hai jicok sikap barangkaho nyan. Hai jicok tindakan barangkaho. Geutanyoe hana meulanggar daripada konstitusi. Menyangkut hak menyatakan sikap, donya jeuet kalon singoh. Nyoe hana meucih lôn peutrang habéh-habéh, hai saudara lôn mandum. Tapi teutap lôn peutrang. Karena keuneuk jak lapor keunoe, lapor laju. Lapor laju, bagah-bagah laju. Ha? Polisi hana bangai, hana toh jerat, keunong droe. Dijerat barangkaho keunong droe. Ha? Peue dasar? Ha? Apa saya pernah mengancam siapa? Pernah saya nembak siapa? Pernah saya bunuh siapa? Pernah merampok harta siapa? Mereka nggak bisa. Itu ranah polisi. Dan menjaga Kamtibmas, mana ada anarkisnya, mana ada dibakar ini, ada dibakar itu, atas perintah siapa? Hana. Jadi bèk sampai troh keunan Teungku payah neuteumanyong. Neumeudoa lôn bri droe rupanya, ha? Luar biasa. Nyoe keu ureueng-ureueng nyang seulama nyoe hana pri-pri nyang dipersoalkan. Luar dan dalam, hana pri-pri. Maka jih lôn peugah, nyoe dua boh persoalan uroe nyoe, insya Allah karab-karab ék tareudam lah. Baik ureueng luwa nanggroe, nyoe karab ék tareudam. Ka mulai bersuara lah. Tapi hom, lheueh na, lôn bèk kupeugah lé ureueng luwa nanggroe. Nyoe dalam nanggroe mantong. Nyoe alhamdulillah, u mandum wilayah geutelepon lôn mewakili u mandum bahwa uroe nyoe hana lé partai-partai. Hana lé. Hana lé. Bak jalan hana lé ureueng nyang beurani jak glong partai. Hana lé. Nyan kan akan berhadapan ngon rakyat singoh. Nyan ka disampaikan, nyan ka jiteupeue oleh ureueng-ureueng po partai. Nyang po-po perusahaan partai nyan ka jiteupeue. Dan ureueng-ureueng caleg pun ka jiteupeue uroe nyoe. Ka hana jeuet meuhabéh lé. Ha, ka hana jeuet meuhabéh lé. Inoe bak-bak warong kupi ka sepi. Untuk bicara tentang piléh lôn, piléh nyoe hana jeuet lé nyan. Ha, karena le that ka jideungoe video-video dum nyang menyatakan bèk lé piléh partai. Nyang ka jideungoe cok péng ureueng beupungo. Nyan ka le that ureueng peugah. Wahid, Wahid, Aceh tidak butuh partai. Aceh butuh negara Aceh. Subhanallah. Jroh. Ini keinginan bangsaku. Kon keinginan lôn tok. Lôn nyan cit nyang lôn ingin. Karena pakon? Keureubeuen bansa 30 ribèe. Tujuan nyan Teungku, kon jak cok partai, kon jak rahôb partai, kon tajak rahôb droe dalam partai, kon tajak peucrok partai. Kon tajak cok partai, peucrok jeuet, peucrok bèk na lé, salah kheun, salah kheun. Ha, jadi lagèe nyan mantong. Jadi bèk geutanyoe tabaca buku wali, tapeulogat bahasa wali, tapi taseungab droe peunjajah meurajalela. Hana tagerakkan. Bacut-bacut, nyoe droe-droe nyoe. Gata-gata nyoe, ureueng Aceh, bansa Aceh, bèk jeuet keu lamiet Jawa. Nyan bahasa-bahasa beupeuséh. Tapi nyang teujadi uroe nyoe peue? Nyan keuluwarga wali. Dokto Jenny nyan, nyan syedara wali. Nyang uroe nyoe ka jeuet keu peungkhianat. Nyan Malik Mahmud, ureueng nyang geuangkat lé wali keu PM, nyan ka jeuet keu peungkhianat. Peu kheueh gata-gata hana tateupeue? Hana takalon? Ho taba mata kara. Hana meucéh logat meunan, Teungku. Wali tacok peue nyang ka geupeutanong lam jiwa wali. Hana meucéh beusaban that lagèe wali, Teungku meutuah. Kadang-kadang peugöt logat nyan. Lheueh nyan ka abéh, éh. Deuh tacok logat wali taéh. Hana peue aksi reaksi nyang harôh tapeulaku. Hana lheueh takeucam gob peue nyang akan tapeulaku sama. Hana fokus. Hah? Ka lheueh peugah haba ka lheueh. Nyan gata-gata? Ka lheueh lôn peurunoe? Nyang beutateupeue gata? Uroe nyoe nyan mandum sambong jaroe Jawa? Pane na sambong jaroe Jawa na? Sambong jaroe Indonesia. Nyan bupati, gubernur, ha? DPRA, DPRK, keuchik, Nyan sambong jaroe Indonesia. Nyoe beuneupaham droeneuh. Jadi bék taciptakan peurbencian, keubencian, bék taciptakan peurmusuhan. Hana urusan ngon suku bansa, sabe lôn peugah. Kita nggak perlu ada permusuhan dengan suku bangsa. Kita nggak ada permusuhan dengan agama orang. Ini bukan SARA. Ini menyangkut dengan kedaulatan hak sebagai bangsa Aceh. Ini yang kita bicarakan. Dan bangsa Aceh punya hak meminta dukungan kepada siapa, pada presiden sah pun kita bisa minta dukungan. Masalah diberi tidak, ini urusan lain lagi. Ha? Saya bisa minta dukungan siapa pun presiden ke depan. Semua Aceh harus dilepas. Hak. Masalah diberi tidak, itu urusan yang kita sampaikan itu. Oh, nyoe hana peue lakée-lakée bak gob. Peugöt keudroe tu. Nyan geutanyoe, nyan tanoh geutanyoe. Nyan kon tanoh gob. Payah tause. Ngon peue tause? Sidroe tause ureuëng meuploh ribée nan. Kiban cara tause? Keucuali rakyat ka meusaboh, Teungku, dalam revolusi, u mandum elemen, u mandum hon na di dalam keukuatan nyan. Nyan beurangkapeue jeuet tapeugah, Teungku. Kon tajak use meunan-meunan. Han seb, Teungku, ngon use meunan-meunan. Han seb. Peugöt saboh konsep nyang kontinuitas, nyang beutôi-beutôi tasambong u mandum elemen, u mandum keukuatan beusatu padu untuk menyatakan sikap nyang saban. Hana rayeuk biaya revolusi, Teungku. Tinggai neumita dana-dana revolusi lewat masyarakat, lewat pengusaha, lewat toke-toke, baik di Jakarta, pat mantong. Kiban jak jok toke-toke nyang na di Jakarta tu. Toke muda, toke tuha, ka tapeugah nyan ureuëng lieh punggong Jawa. Nyan ureuëng nyoe, ureuëng jéh, nyoe kon tinggai di Aceh, nyan mandum lieh punggong Jawa. Kiban cara tapeugöt perjuangan lagée nyan pola? Nyoe nyang lôn rubahkan mindset. Ha? Nyoe harôh tacuci utak nyang ka kuto nyan, nyoe memang proses, Teungku meutuah. Jadi uroe nyoe ureuëng-ureuëng pengusaha muda dan tuha ka lheueh tasampaikan inoe di Jakarta. Kiban tapeulaku, Teungku? Ipeugah geutanyoe nyang tinggai, selain tinggai di Aceh, ka ipeugah ureuëng lieh punggong Jawa. Kiban cara keuneuk perjuangkan lom? Dan meudeh tu, jeuet tabantu biaya-biaya walaupun hana troh tawoe. Tapi nyang keuban gaya ureuëng luwa nanggroe bacut-bacut, nyan droe-droe nyoe, nyan ka jeuet keulamiet, nyan ka jeuet lam huköm Indonesia, nyan tinggai. Nyan, kiban cara tatinggai, Teungku, rupiah bak jaroe awaknyan, administrasi bak jaroe awaknyan? Kiban? Jadi akhé jih nyoe dipeugöt peurmusuhan, Teungku meutuah. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan sabe-sabe. Seumoga geutanyoe hana meucéh beusaban lagée wali. Tapi peue nyang geupeugah lé wali, beumeukab bak jiwa tanyoe bahwa tanyoe na lam seujarah merdeka, na lam seujarah kedaulatan. Kiban cara takeumbalikan kedaulatan dan keumeurdekaan deungon sigala cara, geukheun wali. Deungon sigala cara. Hanjeuet cara meunoe, cara meudeh. Meunyoe cara nyang meudeh nyan, nyang ka keureubeuen bansa lhée ploh, bék lé taulang nyang keureubeuen nyan. Tamita cara laén. Seumoga bék rayeuk mudarat daripada manfaat. Jadi nyoe nyang tamaksud, syedara-syedara. Bék bacut-bacut beulagée wali. Bacut-bacut beulogat-logat beulagée wali. Laju wajah-wajah beulagée. Rupani tateumé lagée wali mandum, syedara lôn. Meunyoe kon lagée wali, hanjeuet tadeungoe. Hanjeuet tadeungoe. Jadi ka keupaih tamita lagée wali, meudua boh abad hana teumé lé lagée wali. Dan peunteng uroe nyoe hana meucéh lagée wali, tapi peujuangan beu-ék taraih kedaulatan dan keumeurdekaan. Nyan geukheun nyang ka inovatif, nyang ka na luwah cara seumiké, nyang universal cara seumiké, hana seumpet, hana ortodok di seumiké. Nyoe nyang harôh tapaham. Beujeuet peunjajah Jawa. Beujeuet nyan kafé. Peue tapeukafé goe-goe Islam mandum? Nyang keuneuk peugah nyoe sistem jih uroe nyoe nyang dipeutamong lam Aceh uroe nyoe, seumoga kiban cara geutanyoe beujeuet tajalankan huköm droe, sistem droe dan neugara nyan ka gadôh deungon sistem nyan. Hana meucéh, syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng-ureuëng droe, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah aliyul azim. Kita kembali kepada tujuan revolusi adalah phon bubarkan keudeh wali nanggroe hana bermakna untuk kepentingan perjuangan Aceh Merdeka, hana bermakna untuk kepentingan bangsa, hana bermakna untuk kepentingan-kepentingan yang menyangkut kepentingan nasional Aceh. Hana. Nyang na adalah untuk dimeuseunang-seunang lam geudong nyan, untuk meueuforia lam geudong, untuk dipeungeut rakyat, untuk dipeukoh taloe peujuangan. Nyan keuh na tujuan wali nanggroe. Nyan ka saboh. Nyang saboh teuk turonan jih. Turonan dari MoU Helsinki na wali nanggroe, na KPA. KPA, syedara-syedara lôn, nyoe kon beunci keudroe. Payah neutinggaikan keudeh KPA nyan, karena nyan adalah cara untuk dipeugadôh ideologi Aceh Merdeka. Kon untuk politik nyan, untuk peugadôh. Dari GAM jeuet keu KPA. KPA arti Komite Peralihan Aceh, dialih dari ideologi Aceh Merdeka, ipeutamong lam NKRI. Meunyoe nyan ka setuju, nyan wallahualam. Nyan hak ureuëng droe. Tapi bék jak meuhiem lé bak bansa. Bék jak meuhiem lé nyang lôn maksud. Peugah lagée na aju, kamoe ka meunyeurah Teungku. Kamoe ka seb hinoe Teungku. Ha. Ka jeuet lagée peugah beuteubuka pidato lagée nyoe. Syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh. Pat mantong droeneuh tinggai, panglima-panglima wilayah sagoe, mandum teuntra-teuntra lôn mandum nyang barokon tamuprang maté-maté uroe nyoe teupaksa kamoe lôn ateueh nama panglima, miseue Muzakir Manaf, kon lôn nyoe, Muzakir Manaf peugah haba nyoe, contoh. Lôn Muzakir Manaf, panglima GAM di masa thon sekian dan thon sekian. Peugah aju. Dan uroe nyoe geutanyoe teupaksa meunyeurah. Teupaksa geutanyoe tapeutalo prang. Teupaksa geutanyoe tabubarkan teuntra dan agam. Tagantoe deungon KPA. KPA nyoe adalah meupeukong huköm Indonesia di Aceh, karena geutanyoe hana lé karu-karu. Jeuet lagée nyoe mantong. Ka seb. Meunyoe lagée nyan, detik nyoe lôn hana lôn peugah haba sapeue lé. Ka teuseurah bak rakyat. Seurah bak rakyat, teuseurah rakyat. Peue nyang geupeugah rakyat ka kheueh. Nyoe hana lé. Nyoe karena hana ipeugah meunan, dihiem cara laén. Tapi ka 18 thon ka hana lagée nyang dihiem-hiem nyan. Maka nyoe tapeutrang. Maka solusi jih lôn peugah, meunyoe droe hana neuakui nyan ka ipeutalo prang, beudôh lewat revolusi, nyatakan sikap. Phon. Nyoe ka lôn nyang peugah haba. Nyoe ka lôn, kon lé Muzakir Manaf peugah haba. Hei bansa lôn, nyan ureuëng-ureuëng droeneuh ka lheueh neuteupeue peue nyang ipeugah lé Muzakir Manaf. Bahwa uroe nyoe ureuëng droe ka meunyeurah dan teurimong. Oh, lôn hana, meubeudôh lam revolusi. Syedara-syedara lôn nyan droeneuh ka ikoh-koh beudé, ka na igantoe ngon partai PA. Seumoga ureuëng droeneuh bék lé na peugah-peugah merdeka. Nan teurimong, oh hana, beudôh lam revolusi. Beudôh lam revolusi. Nyan teuntra-teuntra agam, mandum ureuëng-ureuëng droeneuh. Nyan uroe nyoe ureuëng droeneuh nyan hana keuadilan. Nyan péng nyang dijok di Jakarta hana pat, hana lé seuri. Padub na neuteumé uroe. Awaknyan dimeuseunang-seunang, dimeueuforia, ateueh geudong, dan segala macam. Peue neuteurimong? Meunyoe teurimong, silakan, hana meudaleh. Ha, jadi nyoe nyang akan tasampaikan dalam, meunyoe hana neuteurimong, u mandum tulak, karena MoU Helsinki nyan hana lé merdeka inan. Nyan nyang peureulée tasampaikan. Nyan MoU Helsinki hana lé bendera nyan inan. Karena nyan u mandum melanggar dengan konstitusi negara Indonesia. Nyoe lôn sampaikan. Hana saboh negara dua boh, dua ôn bendera. Nyoe harôh neupaham. Karena konsep negara Indonesia nyoe hana negara federal awaknyan. Awaknyan republik mandum, bendera saboh. Hanjeuet jipeutamong dua boh bendera negara inan. Maka nyan alasan bahwa MoU Helsinki meunyeurah, hanya dihiem mantong. Dihiem untuk peulalée teuntra, dihiem untuk peulalée bansa sampai preh maté-maté teuntra nyang gagah-gagah padub droe teuk, ka habéh, tinggailah teuntra-teuntra nyang ban-ban tho pusat nyan. Nyan keuh tinggai di inoe, nyan geuisak ie lam ulée mandum-mandum inoe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan meuulang-ulang bak ulôn. Maka solusi jih, kampanye revolusi nyoe, meunyoe lôn ka lôn yakin mandum bansa Aceh mantong ingin menentukan sikap droe sebagai bansa nyang meudaulat merdeka, tulak lé partai politik. Bék na piléh-piléh lé. Tulak keudeh wali nanggroe, bék lé jih jeuet keu wali nanggroe. Tulak keudeh KPA gantoe keumbali bak GAM, bak teuntra agam, teuntra inong. U mandum lagée nyan sot, nyan barô donya akan jiteupeue bahwa bansa Aceh hana talo prang. Bahwa bansa Aceh uroe nyoe geutulak keubijakan mafia-mafia nyan padub droe. Nyoe nyang lôn sampaikan, syedara-syedara lôn mandum. Jadi jelas. Nyoe harôh neupaham, syedara lôn. Jadi nyang keu lagée nyan, syedara, nyang jeuet lôn sampaikan, karena kiban cara seujarah nyang peureulée lôn sampaikan lom. Watée masa wali geubeudôh, watée masa wali geumeurunoe dari Indonesia sampai kuliah bak Jogja dan kemudian jeuet keu duta besar, nyan mandum wali geuteupeue droe lam RI. Tapi pakon kemudian, nyoe peureulée lôn terangkan bacut. Pakon kemudian setelah wali ka troh di Amerika geupahami mandum keuadaan teuntang Indonesia ka ék goe asyik, maka nyang geuwoe geunyatakan deklarasi droe sebagai bansa nyang meudaulat ateueh tanoh ie droe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droe syedara-syedara lôn mandum. Jadi, geutanyoe memang uroe nyoe dalam NKRI. Ma teuh, yah teuh, adoe teuh mandum nyang na di Aceh, nyan saban NKRI. Hana meucéh tinggai di Medan, hana meucéh tinggai di Jakarta, hana meucéh tanyoe, oh, hana meucéh tanyoe nyang tinggai di Aceh nyan kon NKRI, nyan mandum. KTP RI, administrasi RI, mandum tiep uroe Senin, uroe peue tarék bendera RI mandum, aneuk sikula mandum RI. Jadi, geutanyoe bék munafék. Tapi kiban cit, meunyoe peureulée geutanyoe hana galak, nyan tentukan sikap, seumoga donya beuiteupeue. Nyan nyang peureulée keuneuk bahas. Jadi bék munafék tanyoe Teungku meutuah. Maka lôn peugah, lôn dalam NKRI lôn uroe nyoe. Karena pakon? Lôn pakai KTP RI. Mandum lôn warga negara RI. Tapi lôn berjuang untuk kepentingan bangsa Aceh. Nyoe lôn ulang-ulang saudara-saudara lôn. Semoga beuneupham lé ulôn droe. Munawar Muraksa, kiban pendapat droeneuh Teungku Syeki supaya mangat berlanjut perjuangan di secara terbuka kantô tiep-tiep daerah, kabupaten, kiban na cocok lagée nyan sangat luar biasa. Maka isinan keuh tapeugét baroe duta dewan revolusi. Nyoe keuh tujuan jih Teungku Munar. Maka buleuen 7 nyoe, kita tapeugét dewan revolusi lé. Semoga revolusi nyoe beubeutôi-beutôi beuna keusadaran bansa Aceh beutroh lagée target, maka di sinan keuh kita jeuet tatentukan sikap sebagai bangsa yang berdaulat ateueh tanoh Iro. Jadi meunan Teungku Munar setuju that lôn. Soe nyang laén, Khalid Amnawar, akun Reza juga narit peue até hana jroh peue geupeugah lé Teungku Syeki, oh, Pancasila. Khalid Al-Munawar, Riza Syahrul nyan aneuëk miet cerit nyan. Bék neujak boh watée keu aneuëk miet bangai. Göt, hana taturi sari Teungku Khalid Anwar, tapi teutap tabaca, karena dari komen sendiri hana payah tabaca, kan? Hana payah tabaca dan hana payah tarespon, karena memang gohlom phom, tapi peureulée tabi penjelasan cit, karena nyoe terbuka secara umum. Ha, jadi hana teusoe-soe dum. Ha, kadang-kadang nama jih konflik panyang, umu-umu aneuëk miet nyang baru-baru nyan hana tatuoh nyan. Kadang-kadang soe tetes ata nyan kan, beda-beda tu hana tatuoh. Karena nyan keu resiko lam konflik bersenjata. Jadi kadang-kadang teuntara ka lam gli mandum. Tinggai ma ayah lam gampông. Ha? Lheueh nyan kita hana teupeue peue nyang teujadi. Nyoe keuh nyang kadang-kadang miris até tanyoe. Maka lahirlah aneuëk-aneuëk nyang kadang-kadang hana weueh tapeugah, hana tapeugah. Maka deuh taeu dari suara-suara, dari komen-komen, karena awaknyan ka meucampur darah nyang hana jelas inan. Jadi nyan maklumi, neumaklumi. Ha, Pak Nas, sangat beutôi nyang Pak Presiden peugah, lôn sangat merasa terpanggil apa yang Presiden sampaikan, moga Aceh cepat merdeka. Amin, amin ya rabbal alamin. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang memang beutôi meudarah kheun, na tanggong jaweueb darah kheun. Jadi dari komen tateupeue Teungku. Dari komen, silakan nyang laén. Komen laju meuhan tamong keunoe. Meunyoe meuagam siji na nyang beda pendapat tamong jih. Meusiji peue nyang keuneuk peugah, na data, na bukti untuk neukheun sipeue-peue, sampaikan. Nyan jih baru kheun konsekuen peue kheun nyan berani peue lah takheun nyan. Nyan sportif jih. Ha, jadi bék berani peugah haba meulikot-likot. Ha, nyan bék Teungku, nyan kon jiwa bansa Aceh. Bansa Aceh meunan dikeue, meunan dilikot. Jadi meunyoe ka meulikot-likot, nyan biasa kon bansa Aceh nyang na tanggung jaweueb darah. Nyan biasa. Ha, jadi tu tamaklumi. Aceh Malaya. Aceh Malaya, kamoe bansa Aceh hana peureulée lé ngon nama jih GAM. Nyoe kamoe peureulée Aceh Merdeka. Karena bak thon 1976 AM nyoe geubeuntuk lé wali neugara, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, kon GAM. Maka jih bak thon 2005 barosa nyata-nyata GAM nyoe meunyeurah ipeutamong Aceh nyoe sajan Indonesia Jawa lom. Nyan luar biasa peundapat Aceh Malaya. Tapi meunyoe lam tapeugah, na ureuëng-ureuëng nyang fanatik buta, ka ipeugah geutanyoe hana galak keu awaknyan. Ha, karena awaknyan teutap di, lôn kon ureuëng dari thon 78 Teungku Aceh Malaya. Tateupeue sumber jih dari AM, Aceh Merdeka. Nyan tateupeue. Dan kemudian nyang na ASNLF, nyan nyang tateupeue. Cuman na lom terbentuk thon 2002, meunyoe lôn salah, TNA. TNA nyan na terbentuk. Tapi nyan nan jih hana masalah. Kemudian awai lom terbentuk GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Nyan dijadikan AM nyoe Aceh Merdeka disebutkan gerakan. Gerakan memang na aksi, maka disebutlah GAM. Nyan saboh sejarah Teungku Aceh Malaya. Tapi sumber jih mandum AM. Tapi kemudian dia menyerah ateueh nama GAM, nyan memang nyang lôn sabe ilegal. Lagée peukheun masa Duek Beureueh jak serahkan Aceh lam NKRI bulat-bulat tanpa legalitas, tanpa legal standing, tanpa tulisan. Jak serah, ka banyak ilegal cit. Jadi, baroe deungon teujadi jak meunyeurah lam MWO Singki, nyoe ka jeuet dicatat lam donya bahwa peujuangan Aceh dianggap ka meunyeurah. Nyoe nyang tasakitkan. Nyoe nyang Teungku Aceh Malaya nyang sangat tasakitkan. Maka uroe nyoe tapeubeudôh bansa keulayi. Tapeubeudôh bansa keulayi untuk phon tulak nyang meurasa hana siap meunyeurah. Tapi meunyoe ka meurasa meunyeurah, ya seungab. Ha, pasti lagée nyan. Nyoe keuh nyang tapeucontoh syedara-syedara lôn mandum. Ha, lanjut soe nyang laén. Teungku Ardat Aceh. Nyang na watée tamong laju jih. Ni watée na 30 minét teuk. Ha, jadi lôn sijeuem sabe-sabe. Na ci bayangkan dalam sithon nyoe 240 boh video ka nyang ka lam YouTube lôn, nyang sithon barô lôn peuduek. Nyang gohlom nyang 2 thon nyang lalu. Nyoe ban aktif, nyan ban fokus. Seumusti jih ureuëng droeneuh pike, droe-droeneuh nyoe neucok aktif dan fokus. Bék na meuseurang-seurang lôn umpama jih. Ha? Nyang masalah nyoe kon bak lôn, bak Muzakir Manaf ngon bak Malik Mahmud. Nyan nyang meunari-nari, nyang meuseunang-seunang, nyang meueuforia, nyan keu awaknyan. Jadi bék bak lôn na peue, nyoe peue jih bék bak lôn Teungku. Jadi nyan keuh lôn peugah indikasi. Nyoe lakée meu'ah Teungku-teungku. Kadang-kadang nyang tap-tap nyan aneuk miet, nyang tulisan typing nyan aneuk miet. Kadang-kadang, meu'ah nyoe, kadang-kadang na jih lam konflik. Ijih inoe, le dema ka 18 thon, ka jeuet teumuléh. Ha? Nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang bebe nyan payah tapeuseulamat uroe nyoe. Ha? Seumoga bék na terjerumus dari pemahaman-pemahaman oleh partai politik. Karena peue peugah partai politik jeuet cok merdeka inan lewat partai politik. Nyan damai nyan ka merdeka ipeugah. Pai lôn kon, nyan meunyeurah. Hana sapeue-sapeue. Hai deungoe cit nyan. Karena pakon? Awaknyan nyan nyang tatakot na darah-darah nyang hana jeulaih. Tapi hanjeuet tatunyok-tunyok nan ureuëng Teungku. Ha, karena nyan jeuet jicok lom, peue kheun, jicok lom cara untuk ipeupoh tanyoe, ipeukaco tanyoe. Maka lôn hantom lôn seubut ureuëng-ureuëng nyan. Hantom lôn seubut. Nyang na lôn seubut Malik Muzakir Manaf, Malik Muzakir Manaf. Nyan awak nyang cok keubijakan dan keuputusan nyan. Han tajeuet keu ureuëng laén. Dimeudawa tanyoe. Huh? Na alasan, ipupok tanyoe. Maka jih bék rayeuk that tadebat. Aneuk Aceh. Teungku Syeki, meunyoe memang revolusi solusi jih, ureuëng luwa nanggroe beuna seuruan nyang saban cit. Bék saboh macam sapeue kamoe di nanggroe hana meuho arah. Jadi meunyoe Jadi nyan keuh lagée nyoe sabe, 18 thon ka damé, angén syeuruga nyang na. Meunyoe memang beutôi nyoe jalan jih, ci ju beuna meunan seuruan, beuna seuruan nyang saban, bék droeneuh sidroe. Seumeuntara Aceh nyoe ata tanyoe beusama, pajan lom tanyoe pike nyoe kon nyoe. Nyan luar biasa aneuk Aceh, nyan nyoe geudeungoe lé ureuëng-ureuëng luwa nanggroe. Nyoe kon suara Teungku Syeki tok. Maka lôn peugah ureuëng-ureuëng cok, ureuëng-ureuëng droe cok peuran untuk neupeusampoe dari nanggroe keu ureuëng luwa nanggroe. Bék dianggap lôn nyang bangun keubencian sabe-sabe. Padahai lôn bi peunjelasan dan peunerangan dan himbauan. Ha, nyan lagée aneuk Aceh cok peuran ureuëng droeneuh. Ha, cok peuran ureuëng droe, peugöt video-video, sampaikan bak ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang saban bahwa revolusi nyoe solusi tanpa kekerasan, hana kurban bansa, hana rayeuk pangkai. Meunyoe tameu'en beudé lom Teungku, ha, phon pramita beudé susah, tamita aneuk beudé susah. Nyan di ureuëng mandum nyang teuntra nyang ka peunoh teuntra ngon polisi lam wilayah-wilayah mandum. Ho keuneuk jak plueng. Jak plueng lam uteuen. Jadi merdeka bék tacok uteuen Teungku. Merdeka lam kota tabeujuang. Meunyoe merdeka nyoe keuh lam kota cara jih. Hanjeuet bék lé model jameun, ka habéh masa. Bék enteuk watée na beudé sikrek sapat, lheueh nyan neuék lam glé, watée hana ék ureuëng jak mita aneuk beudé, ka teuh keunong ancaman rakyat enteuk. Nyan nyang weueh that-that tu nyang teujadi lom. Ka di rakyat hana geutuho taju. Péng geutan, payah mita péng keu aneuk beudé lom. Ha? Lheueh nyan bang ka lheueh meunyeurah lom. Peubloe lom. Nyoe nyang ka lheueh teujadi. Jadi, nyan bék dilée neulakukan pola-pola meunan. Tapi nyan teuseurah bak ureuëng droe. Nyan teuseurah. Nyan hak cara ureuëng droe seumiki. Nyoe nyang lôn sampaikan, nyoe cara nyang hana keureubeuen bansa, jeuet geuéh bansa teungeut. Teungeut jeuet geuéh. Ureuëng droe hana payah éh lam glé. Pakon hana tem? Pakon hana tem? Tacuba hanjeuet takheun, tacuba ayo pola revolusi. Karena dunia, ha, meugok-gok apabila lewat. Tapi beuhadir mandum. Bék ni ata nyoe pakai ci ka eu kah jak na troh ureuëng. Bék meunan cit cara. Hana troh ureuëng hana neumeujak-jak. Malah neuhambat. Panyai troh ureuëng. Aci taserukan mandum. Berarti meunyoe u mandum taserukan, nyan berarti ka habéh tu, hana lé. Nyan baru beutôi. Aceh Malaya, jameun nyoe hana peue jak-jak ba lé nama GAM. GAM nyan ka cacat nan budi-budi dan seupeujuangan nyoe wali neugara beuntuk leubeh kureueng ka 30 thon ka anco meuleudak Aceh gara-gara GAM meunyeurah bak thon 2005. Jroh, Teungku Aceh Malaya, nyan hak droe berpendapat, tapi di lôn teutap nyang geukheun GAM meunyeurah, nyan GAM di Miyueb Malik. Ha, di Miyueb Malik. Ha, nyang barokon awaknyan pun hana jiteupeue. Jadi bék, nyoe meu'ah Teungku Aceh Malaya, kon GAM nyan nyang salah. Nyang salah adalah peureuté mafia, ha, Malik Mahmud, Muzakir Manaf, nyang jak peumeunyeurah, nyang jak peusetujui meunyeurah. Ha, jadi inoe seubahagian bansa ka geuteupeue. Ha, jadi masalah GAM hana meudaleh, nan beurangkapeue jeuet. Nyang penting peujuangan nyoe beujeuet tacok kedaulatan. Jadi bék di teupeucah lé tanyoe Teungku Aceh Malaya. Nyan, pendapat droe nyan sah-sah mantong. Ha, jadi nyang sangat penting uroe nyoe bék tabangun lé perpecahan. Ka seb ipeupeucah lé partai. Inoe ka le that partai. Ha? Na lom ureuëng telepon, "Teungku Syeki, neudukung keudeh partai ulama droeneuh." Nyan na nyang peugah. Ha, partai teungku-teungku kan. Ha? Lôn peugah meunyoe ka lam partai, nyan mandum meuideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Dan nyan mandum watée ka jeuet pun untuk memperkuatkan hukum Indonesia di Aceh. Tapi meunyoe ureuëng teungku-teungku nyan berterus terang keudroe geuh bahwa kamoe nyoe hai Teungku Syeki, memang han jeuet taperjuangkan merdeka di dalam partai, tapi sikureueng-kureueng jih jeuet taperjuangkan syariah. Ma lôn jaweueb lom. Ma ureuëng Aceh cit ureuëng bersyariah. Peue talakée syariah lom bak gob? Ureuëng Aceh dari ayunan nyoe ka syariah. Ureuëng nyang jiteupeue meunyoe ka tapeugah Aceh nyan Islam nyang kong akidah, nyan syariah nyang kong. Oh, kon meunan Teungku Syeki, nyoe na diskusi bunoe bacut. Uroe nyoe neukalon tu, le that ureuëng main judi, le that aneuk peue lonte tu, le that. Nyan dari zaman jahiliyah tu, lôn peugah. Ha, nyan cit na, maka na neuraka, na syurga. Nyan Aceh hana parah, Teungku, karena nyoe ka beda zaman. Hana parah, le that parah lom di wilayah-wilayah gob. Ha, jadi nyoe kon karena parah nyoe geutanyoe harôh tapeukuat pesantren beuleu beugadôh, ya hana, teutap. Karena hukum bak gob. Nyang paléh teutap na nyang paléh. Ha, jadi lôn kira nyan hana lôn debat lé. Kemudian nyang sangat penting lôn peugah bunoe, di lôn nyan urusan ureuëng droe, lôn hana lôn campu habéh-habéh that. Nyang sangat penting uroe nyoe revolusi bergerak, sumber masalah na bak partai PA uroe nyoe nyang meunyeurah. Karena di sinan dipeugah droe partai peujuang. Di sinan dipeugah droe partai darah syuhada. Sinan dipeugah droe deungon kai muprang lahé jeuet tacok partai. Maka lôn jaweueb, nyan kheueh partai nyang khianati peujuangan. Deungon lahé partai nyan kheueh, lôn peugah maka ideologi Aceh rusak mandum. Deungon lahé partai nyan kheueh, bansa Aceh teupeucah beulah, teuntra teupeucah, ha, teuntra-teuntra na nyang dukong keunoe, na nyang dukong keudeh, nyoe gara-gara na partai. Sigohlom na partai, bansa Aceh meusaboh bansigom donya. Jadi nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe harôh tatulak di partai nyan. Ha? Tatulak di mandum geude, baik nyang teungku maupun, cuma pakon kukheun al-khusus. Beuneupeue kon na mandum, na nyang biasa-biasa, na nyang harôh al-khusus. Nyoe kana sumber, maka lôn peugah PA kheueh sumber masalah. Meunyoe nyan ka leunyap ilée, insya Allah peujuangan akan bangkit kembali. Jadi hana lé ureuëng seumeungeut-seumeungeut. Hana nyang peugah kée teuga that keu muprang barokon. Maka alhamdulillah ka lahé partai, Kana ngon hana payah lé tapakèk seunjata, ka jeuet tameu'en lewat politik. Peue politik nyan? Nyan kheun kon politik Aceh Merdeka. Nyan politik untuk mita jabatan. Nyan politik untuk peukong NKRI di Aceh. Nyan politik untuk meuseunang-seunang na le péng kana na gaji. Lam partai nyan na gaji. Watèe jeuet DPRA, DPRK, meunyoe hana salon, 30 padum, 30 juta leubeh nyang gaji teutap. Nyan jeuet neucék. Tamah peue aspirasi nyoe, aspirasi jih nyang jatah keu teuntra-teuntra, icok keu awak nyan. Jadi nyan na alat untuk ipeungeut teuntra. Maka ipeugahlah PA nyoe adalah partai para syuhada, partai darah syuhada. Padahai deungon partai nyan keuh ipeungeut darah syuhada. Toh bukti. Nyan BRA jeuet le that ijok péng lewat BRA. Soe nyang na teumé jatah-jatah dari BRA, mandum bansa Aceh. Nyan jeuet neuevaluasi keudroe, hana meusti lôn peugah. Lheueh nyan awak nyan ka lheueh iduek, Doktor Jenny ka lheueh iduek, Irwandi ka lheueh iduek, Doktor Jenny ka lheueh iduek, Muzakir Manaf ka lheueh iduek. Pat nyang na merdeka, pat nyang na kesejahteraan. Bèk tapeugah merdeka, kesejahteraan pun pat. Nyang na keadilan pat. Jadi nyoe beucarông neuseumike Teungku nyang sisa-sisa. Le mandum bansa Aceh mayoritas ka geuteupeue. Nyoe nyang sisa-sisa nyang lôn maksud. Nyang sisa-sisa na pakèk ngeut mantong, nyoe beugadôh ngeut. Jok keudeuh ngeut nyan jok siteungoh beutinggai bangai. Jadi bèk jak piléh lé, bèk jak deungoe haba-haba nyan. Jadi meunyoe ka tinggai bangai ka mangat. Nyoe meunyoe neupasang ngeut, nyoe nyang ka hék teuh. Nyoe hana lé ubat. Maka neupuwèh keudéh ngeut tinggai bangai mantong bacut, nyan insya Allah nyoe ka ilop. Peue nyang tapeugah nyoe. Ardat Aceh, Malik ngon Manah payah poh maté, han jeuet tinggai di Aceh. Subhanallah. Nyan peundapat-peundapat bansa Aceh nyan ban nyang ka muphom. Nyan ban nyang beuna peungadilan. Nyan nyang beutôi that lagèe Teungku Ardat Aceh peugah. Nyan nyang harôh neupaham. Arti jih, nyan ban beungéh ka bansa Aceh uroe nyoe. Ha, nyan ban beungéh ka bansa Aceh. Ha, Wahid, Wahid, Malik ngon Manah preh maté dipajoh lé sumpah. Nyang meunan cit, na dua boh cara, preh maté dipajoh sumpah atawa peureuet pulé. Maté cit. Nyan kiban nyang göt. Tapi di sinoe lôn peugah, geutanyoe hana tapeugöt pola-pola kekerasan. Hana tapeugöt pola-pola nyang meulanggar huköm. Hana tapeugöt pola-pola membangun permusuhan dan kebencian. Tapi pakon cit keu si Malik neukheun-kheun sabe, nyan wajéb tanggung jaweueb Teungku. Kon sekedar kheun, nyan wajéb bi peungadilan. Nyan berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyan berdasarkan internal geutanyoe Teungku. Nyoe nyang harôh taselesaikan. Bèk taselesaikan gob nyang peuhanco Aceh internal nyoe kon Jawa. Ha? Kon bansa laén Teungku, bansa droe teuh. Nyoe peureulèe neupaham. Ha? Nyoe kana keukuatan, kana sistem negara di pengasingan. Ha? Kana presiden negara, kana Menhan negara, kana PM negara, kana menteri luar dan dalam, kana panglima, kana tentera, kana beudé. Mudah-mudah jak koh-koh. Mudah-mudah jak bubarkan. Mantong cit neupeugah nyan ka damé Teungku. Kon damé nyan, meunyeurah. Ha. Munar Muraksa. Beurangkasoe nyang piléh partai kali nyoe, nyan kon bansa Aceh beuh. Uma. Nyan saboh doktrin kheun. Ha, nyoe payah lôn peucuntoh lagèe wali peugah haba bacut ata Teungku Munar tuléh. Beurangkasoe nyang peugah droe bansa Aceh, nyan bèk lé piléh partai. Karena nyan partai-partai nyan kon cita-cita geutanyoe. Nyan kon ata geutanyoe, nyan ata gob. Hana lam seujarah geutanyoe bansa nyang taikot peurintah daripada bansa laén. Hana nyan. Maka kata-kata, uroe nyoe nyang ka muphom, tinggai keudéh partai nyan, bèk piléh-piléh. Payah lôn ikot. Jadi beuterkeunang peue nyang ata wali peugah. Tapi kan hana musti beulagèe logat wali. Hana meucéh Teungku. Jadi nyang penting peue nyang ata wali peugah taimplementasikan. Nyan baru beutôi. Bèk lheueh tabaca buku wali, nyoe geutanyoe hana, nyoe hanyut, hanjeuet, nyan bèk meunan. Bèk meunan Teungku. Uroe kiban kondisi uroe nyoe, nyoe nyang tamainkan. Jroh Teungku Munar, beurangkasoe nyang piléh partai kali nyoe nyan kon bansa Aceh beuh, tapi nyan keuh peungkhianatan bansa Aceh. Na meuho Teungku Syeki. Ka meuho. Nyan luar biasa. Luar biasa, nyoe nyang na lagèe Teungku-Teungku Munar. Aneuk muda beutôi. Nyoe lagèe nyoe nyang geutanyoe inginkan. Nyoe na watèe 10 menit teuk Teungku. Jadi lagèe biasa, lôn lakèe meu'ah. Mari geutanyoe tafokus bersama-sama. Di saat sabe-sabe lôn peugah, kadang-kadang lôn leulah keutika lôn kalon kondisi Aceh seumaken kaco balo. Seubahagian keucil tapi beuh, nyang mantong meumahami MoU Helsinki nyan adalah saboh cara untuk cok merdeka. Nyan nyang membuat leulah lôn. Tapi lôn gadôh leulah keutika lôn kalon bansa lôn uroe nyoe ka seumangat keulayi. Lôn kalon di wilayah-wilayah mandum hana lé diglong-glong partai. Nyan lôn göt that brat seumangat. Jadi gadôh leulah nyan. Tapi watée lôn keunang lé di meusu seakan-akan partai nyan jeuet cok merdeka, jeuet pih, nyan lôn leulah. Leulah jih, meunan kheueh mantong seumpét cara seumiké bansa Aceh. Meunan kheueh ngeuet diseumiké nyang pike nyan beuh, nyoe kon keu ureuëng nyang hana pike nyan di. Nyan ban leulah, pakon leulah, weueh that. Ék dipeungeuet bansa lôn, seudangkan bansa lôn teukeunal bansa nyang carông, nyang gagah, nyang beurani, nyang patriotik, nyang han ék isak ié lam punggong di gob. Teunyata ék cit isak lom. Huh? Karena pakon? Jih bak fanatik buta. Huh? Jih bak fanatik buta. Karena jih Malik Mahmud ureuëng sajan wali. Nyan keuh fanatik buta. Jih karena Doktor Jenny ureuëng keuluwarga wali. Kira ka beutôi, ureuëng nyang lam geutiek wali kheueh nyang khianati wali, nyang mudah mengkhianati wali. Nyoe keuh uroe nyoe peureulée peunawasan, peungawasan, peungontrolan. Deungon na teknologi nyoe, geutanyoe jeuet saban-saban takontrol, jeuet saban-saban tajaga, bék sampai teuulang lagée-lagée sot lom. Nyoe ka beda jameun, syedara lôn. Jadi nyang ka nyan berarti ka lewat. Nyoe ka beda masa uroe nyoe. Jadi lagée nyan, syedara-syedara lôn, Amni Saipul, damé nyang beutôi adalah Bangsamoro. Beutôi damé. Nyoe awaknyan hana ka beudé, hana peububarkan teuntra. Beutôi Amri Saipul, nyoe tuwoe lôn peucuntoh nyan. Awaknyan lagée biasa. Ha, teutap gagah-gagah lagoe na. Di ureuëng teuh Aceh, abéh lucu Teungku Amri Saipul. Nyoe, pahai ka harôh lôn tôm. Oh, bék na peugah-peugah kamoe meunyeurah. Nyan basa. Nyan na cit analisa soe jeuet teumuléh nyan. Nyan dub ka ikoh beudé bak jaroe, mantong imeusu meunan. Aci-aci kiban jeuet neurespon di ureuëng droeneuh, seumoga jeuet lôn baca. Nyan bak jaroe ka ikoh beudé, lheueh nyan ka teuntra ka dibubarkan, lheueh nyan uroe nyoe teuntra ka lagée mie keueung, até tapeugah, "Oh, bék na peugah-peugah kamoe meunyeurah." Nyan kiban cara neujaweueb saboh. Soe nyang jeuet teumuléh nyang lagak saboh lôn baca. Dang-dang neuteumuléh, mari geutanyoe di akhé sabe-sabe, mari takeunang deungon tabaca Al-Fatihah sigoe troh sapo teuh, sampéng takeunang masa sigohlom hadirnya peungkhianatan lam MoU Helsinki, geutanyoe ban seunisab meudoa. Saboh tujuan, nyan dikeunang. Meubahu-bahu, baik pat mantong, soe mantong, ha, baik toke nyoe, toke jih, teungku nyoe, teungku jih, peungusaha nyoe, peungusaha jih, luwa dan dalam, tameupatung-patungan geutanyoe, tapeukuat peujuangan nyan. Ha, hana istilah nyoe istilah jih watée nyan. U mandum teungoh jroh teuh mandum. Pat-pat nyang meurumpok meusaboh teuh mandum. Hana krek-krok lagée nyoe. Nyan na ci keunang. Nyan ci reunungkan. Droe-droe nyoe nyang ka neubantu-bantu barokon, meuabit nyang tinggai di Jawa uroe nyoe. Nyang tinggai di Jakarta uroe nyoe, nyang tinggai pat mantong di Batam, na ci reunungkan di Medan, nyang sabe até tameurumpok, até tatransit seunjata, baik nyan di daerah peue kheun nan dum daerah Sumatera nyan. Kiban watée tameurumpok saléng tameusom-som, tapeusom-peusom, bék sampai jiteupeue lé ureuëng laén. Na ci reunungkan, nyan kiban resiko watée jiteupeue, watée jiteupeue lé keamanan, lé polisi, lé TNI. Na ci bayangkan. Kiban tanyoe. Lheueh nyan na nyang ka jiteupeue, na jitimbak di teumpat, na nyang jidrop, na segala macam. Na ci bayangkan. Nyan mandum tu peujuangan. Nyan geutanyoe bansa. Nyang di luwa nanggroe, di Malaysia, na ci bayangkan kiban keudè-keudè runcit nyan mandum. Cok pajak, cok ini, cok itu, segala macam. Kompak. Hana nyang hana bi. Umum dibi. Walaupun na sidroe sapat nyang hana bi hom lah. Tapi umum. Nan cit kamoe di Australia. Nyoe watée ka lôn di Australia, nyoe watée sigohlom nyang bunoe lôn peugah. Nyoe watée lôn di Australia, dan di Eropa, dan mandum-mandum, mandum na pajak untuk peukumpôi saban, hana nyang meunolak. Itu saboh tujuan, yaitu merdeka, yaitu tacok pulang kedaulatan nyang ka tajok bak RI. Nyan tujuan di dalam deklarasi Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Jadi salah lôn peugah hana, nyan lagée nyan sejarah Teungku. Nyan renungkan lom. Dan kemudian, na ci bayangkan na nyang polisi nyang teubiet dari polisi RI itamong keu GAM. Na ci bayangkan. Ho awaknyan tu. Ha? Kiban nasib awaknyan uroe nyoe. Na ci renungkan. Na ci renungkan ilée. Ho nasib awak. Na lom TNI, TNI itamong lam teuntra GAM. Dipuwoe beudé, dipupung beudé, segala macam. Lheueh nyan kiban berisiko, ya. Nyan na ci bayangkan. Nyan nyang ka tamong, nyang ka teubiet dari TNI polisi. Nyan neurenungkan lom TNI polisi Aceh nyang na jeuet keu TNI polisi Aceh. Awaknyan diranté han jeuet jak saho. Teujadi lé kontak, awaknyan nyang risiko paleng rayeuk. Na ci renungkan. Nyan mandum rela awaknyan demi perjuangan. Jadi, di sinan keuh bék taciptakan permusuhan Teungku meutuah. U mandum elemen dibantu perjuangan. Meunyoe ka taciptakan, hana lé jalan, saudara. Nyan renungkan mandum, saudara. Dan na ci lom renungkan dinoe teuntra-teuntra nyang sajan ureuëng droe nyang na wilayah ureuëng droe. Ho ka awaknyan. Kiban nasib awaknyan. Teuntée na bak rumoh tirih, na nyang aneuk hana sikula. Na ci renungkan, renungkan nyoe. Na ci renungkan ilée siat, renungkan mandum. Ha, soe inoe nyang sajan si Muzakir Manaf? Nyan neurenungkan inoe. Soe? Kadang hana neuturi. Kai panglima-panglima droe. Kana toe Muzakir Manaf, toe si Malik Mahmud, toe ngon po nyoe, toe ngon po jih. Nyan ureuëng-ureuëng lam partai uroe nyoe, nyan keuh ureuëng nyang barokon oportunis. Nyan keuh nyang barokon ureuëng-ureuëng nyang peuleumah teuntang geutanyoe, nyang bucor rahsia, ureuëng ka jeuet keu awaknyan panglima-panglima dum seubahagian beuh. Walaupun nyan neukalon keudroe, lôn han jeuet lôn tunyok ureuëng. Na cit tanyok, neutunyok keudroe laju. Nyoe keuh uroe nyoe syedara lôn. Nyoe nyang membuat lôn hadir Teungku. Lôn jak peujelaskan persoalan, lôn jak peutrang persoalan. Seumoga ureuëng droe bék ék peungeuet sepanjang masa. Nyoe keuh tameudoa bak Allah. Deungon na geubuka hati geutanyoe mandum, seumoga geutanyoe beu ék takeumbalikan keukompakan geutanyoe ban seunisab meudoa. Maka cara jih tinggaikan partai, baru keumbali ban seunisab meudoa. Tinggaikan keudeh nyang nan-nan nyang kon dalam peujuangan, baru geutanyoe ban seunisab meudoa. Jadi bék na peugah bansa hai tem kompak. Bék dia peugah bansa ureuëng ka peucah beulah. Nyang peupeucah nyan keuh gara-gara na partai. Awaknyan hana jiteupeue barokon. Tapi deungon geutanyoe hana pre-pre tasuruhkan nyoe, insya Allah mandum bansa Aceh ka geuteupeue. Alhamdulillah, nyang tokoh-tokoh 76, nyang mantong-mantong udeb hana soe peureumeun. Dikira nyang GAM nyang keu thon 2000, nyan nyang anggab GAM. Nyang leubeh-leubeh awai hana dianggab. Maka teungoh lôn teuingat keu droeneuh, ureuëng syik lôn, gurée lôn, nyang tokoh-tokoh 76 nyang mantong sihat. Neupeubeudôh, neupeubeudôh bansa, neupeubeudôh keumbali. Seumoga geutanyoe ban seunisab ngon adoe. Neutron tangan, neutron tangan di ureuëng droe. Seumoga bék lé dipiléh-piléh nyang partai dan pengkhianat-pengkhianat nyan. Tulak keudeh pengkhianat. Seumoga awaknyan bék na lé keukuatan di Aceh, maka akan berdiri lom, akan bergerak lom perjuangan. Ha, meunan cit, mari takeunang nyang ka syahid, Teungku. Na ci reunungkan nyang ka syahid, ha? Nyang barokon sajan ureuëng droe ikeue mata droe bak geubela bansa. Nyang geutinggai aneuëk inoe soe nyang uroh? Soe nyang uroh, Teungku? Na ci reunungkan soe nyang uroh awaknyan. Seumeuntara nyang tinggai-tinggai uroe nyoe hana peduli keu aneuëk yatim keu janda. Nyoe na ci bayangkan. Huh? Nyoe teungoh teuingat keu teuntara inong balée, karab tuwoe lôn, keu teuntara inong balée, na ci bayangkan barokon kiban takalon bak video, bak gamba, kiban gagah-gagah meubareh teuntara. Tapi ho ka inoe. Ho ka inoe awaknyan. Hana soe peureumeun. Nyang lagak-lagak nyang kon teuntara inong balée kadang-kadang nyang jipeugah inong balée di inoe. Nyoe nyang teujadi syedara lôn. Karena nyang sajan awaknyan. Oh, nyang tari-tari nyang mantong muda-muda inoe nyang hana, nyang kon masa nyan, nyang jipeugah inoe teuntara balée. Nyoe nyang teuntara nyang beutôi-beutôi mungken nyang ka meu-umu bacut inoe hana peduli lé. Hana peduli syedara. Nyan ci reunungkan. Mari kita kembali kepada yang al-syahid Teungku Abdullah Syafi'i. Kiban deungon seukeuluwarga gobnyan habéh. Kiban kronologis habéh na ci neuingat di ureuëng droe nyang leubeh teupeue ka. Na ci ingat. Meunan cit Teungku Ishak Daud, kiban kronologis gobnyan syahid, neuingat. Meunan cit Ahmad Kandang dan Rahman Paloh, kiban awaknyan gagah-gagah untuk bela bansa. Tapi uroe nyoe mandum dilupakan. Hana dijak uroh kubu, hana dijak santun nyoe, hana dijak uroh sapeue-sapeue, hana jak mita pat jeurat nyang hana upat, hana. Awaknyan lalée lam keukuasaan, awaknyan lalée dalam peungkhianatan. Nyoe kheueh nyang hanjeuet tateurimong, syedara-syedara lôn mandum. Mari tabaca Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wasallim. Saudara lôn, neumeudoa saban-saban geutanyoe mandum beu Allah peulindong, beu istiqamah, beu saba tahadapi para pengkhianat-pengkhianat nyan. Dan watée lôn ingat, nyang peunah-peunah sajan geutanyoe ka hana lé, lagée Teungku Bari di Bireuen, Teungku Din P, Arjuna, Teungku Saipul Cagée nyang peunah meurumpok-meurumpok, peunah sajan. Hana lé soe ingat. Nyan nyang kadang lôn mantong udeb ingin lôn jak peutrang peusoalan nyoe. Dan lôn ingin pakat lom ureuëng-ureuëng droeneueh beuneuteuoh toh nyang beutôi, toh nyang ka salah. Nyang salah bék sagai-sagai nak peubeutôi, apalagi nak bela. Nyang beutôi han ék neubela, bék neupeusalah. Nyan nyang harôh neupaham droe. Nyoe nyang harôh lôn ulang-ulang keupada ureuëng droeneueh. Lôn nyoe manusia biasa. Hana luput dari keusalahan, dari keusilapan. Karena lôn pun tinggai di wilayah Indonesia, kon lé di Australia. Teuntée lôn berhadapan deungon u mandum elemen nyang na di Indonesia nyoe. Tapi teutab tawakal, istiqamah keupada peundirian geutanyoe nyang turun-meunurun dari tanggong jaweueb darah. Tapi apapun, teutab lôn sabe bak ujong, seucara pribadi lôn, dua blaih jaroe lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneueh. Karena bak geutanyoe hana tatuoh pajan beurakhé keuhidupan geutanyoe nyoe. Karena langkah rezeki pertemuan maut. Hana tatujan, Teungku meutuah. Hana tatujan, kadang leubeh awai lôn atawa awai droe. Hana tatujan. Mungkin uroe nyoe jeuet neukalon lôn uroe nyoe. Jeuet neutudoh lôn beumacam-macam ragam. Bak saboh uroe hana lé lôn umpama jih. Peue nyang neutudoh, neufitnah, segala macam. Teutap lôn teubuka hati, lôn peumeuáh droe. Lôn peumeuáh karena lôn weueh that ureuëng droe. Karena ureuëng droe ék jipeukanco lé ureuëng-ureuëng laén dum neutem neufitnah keu ureuëng nyang teungoh peubuet, neutem curiga keu ureuëng nyang teungoh peubuet, neutem nyan dosa paleng rayeuk, syedara. Tapi di lôn sabe lôn peumeuáh ureuëng droe hana bataih watée, Teungku. Hana deundam lôn bacut keu ureuëng droe, keu bansa lôn. Hana bacut deundam, lôn peumeuáh keu ureuëng. Walaupun ureuëng droe deundam keu lôn hana bukti, hana syarat, hana alasan nak deundam keu lôn. Tapi neupeubenci ruman keu lôn, hana meudaleh. Lôn peumeuáh ureuëng droe, hana payah lakée meuáh, hana payah seutôt keuluwarga lôn, hana payah. Nyan meuulang-ulang. Nyoe jeuet keu saksi video lam 230 boh leubeh ka lôn buet. Sabe lam setiap video na lôn sampaikan. Jadi ureuëng droe hana peue weueh bak saboh uroe. Hana peue seudeh até, hana meuteumé lakée meuáh, hana peue. Awai Teungku Syeki peumeuáh ureuëng-ureuëng droe. Nyang lagée nyan syedara lôn sigoe treuk dua blaih jaroe ateueh ulée. Lôn manusia biasa, hana sempurna. Apalagi lôn nyang leumah, nyang bangai kadang. Tapi lôn hana lôn teurimong ngeut, lôn hana lôn teurimong, karena lôn hana lôn cok nyang ngeut nyan. Meunyoe bangai jeuet tameurunoe, nyoe kheueh sambil tameurunoe, sambil tasilaturahmi. Nyoe beuneupaham, syedara-syedara lôn mandum. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.